Kasiepści głede zacinają są od wileje 420 głednika, a kończą w Trzech Króli 6 stecznika. To jest czas przejędzywani są tradycje katolickie z wiele starszyma zwekama przedchrześcijańścima. Nestyry łebrzande są zrzeszone nywici z czcią dla roda. Tak tej wileja, to jest wieczór przed Błeziem Narodzeniem, kasiepści rodzne sydają raza do stole do wspólnej wieczerzy, a je na niej bluz płestny jestkły. Taka wieczerza, ty w niej nie była tak widzali. Jadlo so to, co było doma. Wici jak od 100 lat w kasiepścich checiach stroi so wiele głodowe drzewkłe. Je to danka albo chujka. Przez blaky są na buma bombkami, papierowymi lińcuszkami albo innymi zlotkami. Dzece starsi ten łebstrój już czasa robią sami, w czas ludziech adwentowych wieczórków. Po wieczerze śpiewy są raza głodowe pieśnie. Kwelandów mają ka siebie dychtych dość sobie prześpiewać cały wieczór. Jeść 30-40 lat nazad mógł so spodziewać we wileja łesoblewy głescy. Gwiazdci, gwiździe albo paneści chłedzą od checie do checie, co by można podokazować dziecom a starszym. Teraz tełe je coś mniej. W tym karnie są postacie zwierząt a ledzy, a czasa też diabel a śmierć. Śmierć w kulturach śliwańskich je łeblokle na biulo, je bialką z kłesą. Zwierzęta to nywici kłeza, miedwiec, błecun a kuń. Przechody cegłyn a siandara. Czemu tu hedzy śpiewają weszły ciemne noce? Czemu nundzy spać nie dają, płecą sziro płece? Wnet anieli sam z decele gloria śpiewają. Łepon Jezus stał narodził, by nas grzechu zbawić. Łepon Jezus stał narodził, by nas grzechu zbawić. Stają pasterze, co rekli, łeb puszczają trzodem. Do Betlejem łebie żele niosą darem jodem. Tu we żółtku zechciony i znak daje rączkama. A to pierwszy pastusz kłewie prześle za nią kama. A to pierwszy pastusz kłewie prześle za nią kama. Pastusz kłewie prześle za nią kama. Wileja w kasiepścich checiach zdziesą na gwiazdora. Łędok przenosi da ręcie. Je to osoblewy statura. Dzece mają rychtych strach. Oblekli je w kłeżyk ze sklepa. Mylarwa na gambie, miech z darenkami, rózga dla nielusek dzecy. Łysty gadają dzecam, a co by śleza rzec w okno, bo muziem dzetam widzec bejamskie gwiazda. W tym wsiadciem muzie nygle przyńc gwiazdor. Są ty grzeczne dzece? Jo! A rozmieta wagadać po kasiepskły? Jo! A kto nie był grzeczny? Nie gadać, ten nie był grzeczny. Nie, to by dobrze złecił w zery. A rozmieta was o przeżegnać? Jo! No se dawy. Nie, to są dobre kasiepści dzece i wam rzeka. Ja mam dla was daręcie przeniosły. Iwe, gwiazdor przeniósł wam daręcie. Zeryta, co je ty mum? Bóg zapłać. Platci od radia kasewę. Każdy dostunie i może sobie doma puściec. Bóg zapłać. Ewe, tam ty. I ty je malo place uwaje. Ten gwiazdor to je. Bóg zapłać.
Bóg zapłać. A i jedno. Zapłać. No ja, ty łestanita z Głega, a błędnych głodów. Z Błega. Po darenkach dzece idą spać, a ustny bieżą do kwesta na pasterka. To jem się tak pozwynął od pasterzów, co w Belejem bedlo pasle, piersie nalezle Pana Jezusa. Boże Narodzenie Święte są bez 2 dni, 5:20 a 6:20 głednika. Pierwszego dnia zwyksia wszyscy są doma, leją w dredzi dzień, idą do swoich familiów albo drechów. Łeglowo cali głodowy czas je czasa świętym. Jaś do 3 króli nikt sa nie bierze za cańskę robota, nawet kadoch we prac muzie później. Jojo, to je Sylwester. W Sylwestra gburze śledywni w Łegród, albo wsyt ze Złynuśka. Stywale przed kłyźdym drzewa, złenile, egdale. Jędrzny jabłka, jędrzny kraście. Śle uto, co by to w nowym roku dalo dobry brzyd. We zys rebyce, ti złenile na strądze, co miało zbudzec rebę, daci ma full jadra ne chrip. Przez cały tydzień od Nowego Roku do 3 Króli idzie spłetkać na siasejach dzece młodych przezeblekłych zanych 3. Kacpra, Melchiora i Baltazara. Ci śpiewają głodowe piesnie, mają w rękach siopka. Figurci w żlubku przedstawiają z dnia narodzenie Pana Jezusa w towarzystwie pasterzów i bedelka. Ledze dywają tima króla majacić drobne pieniądze, poradetków. No ja, to je ostatni zwek, co je na kasiebach zrzeszony z głedami. Fajn belo so z wama spłetkać. Belnych głedów. Ego beri on.